Koktisalo hasteni kainwi chisar achukthairokno TTAADC chongbari yachakjakmani phiyaba 19 Amtwlwi Golaghati constituency ni Doyalpara amchaini 40 nong ward o achomsa bom khetarjakmani logi logi guli kokjakmani patimungno twiwi tangsalo Beluachar bazar amchaio lama kasulaikha amchaini lukurok. Asalni patimungno twi amchaini khoroksa borok sakha, tong kwchangni bisingtwino Amtwlwi Golaghati constituency ni Doyalpara amchaini 40 nong ward o vote naharjak tongmani. Phiyaba achomsa samung sitra khlainairok phaiwi bom khetarmani tei guli kokmani koktwma. Patimungo kwrwngjak tongnai samung sitra khlainairokno dakti dakti arrest khlainani bagwi tangsalo Beluachar bazar amchaio lahar kasulaikha amchaini lukurok. মানুষ মারে কিনা? আমরা আর আপনারা শিখেন দে। নেতাগিরি কি কারণে? আমরা তো চালাইতো, দেখতো, খাওয়াইতো, দেখাইতো। তো কি কারণে এটা? ভিতরে যে গুন্ডাগিরি আইনা যে ভোটারের মধ্যে যে আত্মীয় স্বজন হলে আমি যদি নেতাগিরি করি, আমার আত্মীয় স্বজন হলে আমি কোনোদিন গুন্ডাগিরি আনতো না। তা আমার আত্মীয় হইলে আমি আজকে আইতো না, আমাদের এরিয়াতে আইতো লাগে না, এসব করতে লাগে না। আমাদের গ্রামের মধ্যে যেটা নেতাগিরি করে, কে কি আনছে না আনছে, এই যে গুন্ডাগিরি যে আনছে, তপন জলদি আনছে না কে আনছে, এটা ধরতো। তপন জলদি আনো। আজকে মহামায়া আর তপন জলদি আমরা চাই, এখানে চাই আমরা। আমরা খালো তপন এখানে আমরা চাই, মহামায়া আর তপন জলদি। তাই এই বিচার করতে হইব। আমরা মানুষ যে আহত হয়েছে, এই যে গুলি বাড়ি দিতে হইব। Yang tei khaksa phaising khe Kolomsora thanani police patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha. Abahaikeno amchaini lukurok sanmung tisakha borokni tong kwchangno kiphilwi tubunani bagwi. Swnamrani simi Musramni kokthum chini khorang.